Ruknuyan da kayo manen amin kakabsat iti maysa kanta nga Ilocano na pauluan dita den nam awan nagbasulak. Recorded by Melody Santiago and uploaded and arranged by Mr. Alexander Yago. Dita den nam awan nagbasulak ay naramid kumit amin pagragsaka ngemanyat insubad mo sinagtamlaing to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko Karim kanyag inka tinalikudan martir a puso na ikalang anya pa'y ti sirsirbina nasamit alangin-langenta awan amo ka nakabasulakin ka dita den na awan nagbasulat ay naramid kumit amin pagragsaka ngimanyat insubad mo sinagtamlaing to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko Karim kanyag inka tinalikudan martir a puso na ikalang anya pa'y ti sirsirbina nasamit alangin-langenta awan amo ka nakabasulakin ka dita den na nagbasulak tain paay ko amin kabayan lang dita din na awan nagbasulak sikat ng pwede, ng waswas ken niyayat, ng kiltay kadagiti arapaan. Dita den ng awan nagbasulap tay naramid kumit amin na pagragsakam ngimanyat hinsubad mo sinaktamlaeng to'y puso di mo inilala na pudno ngayat ko karim kanya inka tinalikudan martir a puso na ikalang anya pa'y ti serserbi
nasanit alangin-langin ta. Awan amok anakabasulaken ka. Dita denam awan nagbasula. Tain pa ay ku amin akabaelak. Dita denam awan nagbasula. Sikat ng perdi ng waswas ken niyayat ng keltay kadagiti arapaa. Dita denang awan nagbasula. Tain pa ay ku amin akabayala. Dita denang awan nagbasula. Sikat ng perdi ng waswas ken niyayat ng keltay kadagiti arapaak. Dita denang awan nagbasulat. Tain pa ay ku amin akabahelak. Dita denang awan nagbasulat. Sikat ng perdi ng waswas ken